Kaso kan fireworks-related injuries sa Bicol Region nagsakat na sa 7. PHO Cam Norte, pigpapadagdagan ang supply ng tetanus vaccine sa mga pampublikong ospital como parte kan preparasyon sa bagong taon. Uyan report ni Rosie Nieva. Duwangal daw ang test ang bagong taon. Nagpakol na sa 7 ang fireworks-related injuries sa Bicol Region. Sa datos kan DOH Bicol, sarong 11 anyos gikan sa Daraga Albay ang pinakahuring na biktima nin 5-star na saro sa pigpapangalad na paputok. Katakod kay ni Padagos ang pangapudan kan ahensya na daina sa na magamit nin mga paputok para malikayan ang mga siring na insidente. Enot naman na nagsakat nin alarma ang ahensya sa paggamit nin mga improvised cannon. Pira kaya sa mga enot na nai-report na fireworks-related injury, ang kausa ka na sambitan ng illegal pyrotechnic device. Sa Camarines Norte, inalerto naman kan Provincial Health Office ang tulong pampublikong ospital sa probinsya para magdagdag nin supply nin tetanus vaccine como preparasyon sa posibleng mga insidente na may koneksyon sa paputok kasabay kan pagsabat kan bagong taon. Apwera kay ni naka-code white alert naman sa ngunyan ang gabos ng mga ospital sa lugar. Kaya pangapudan kan PHO sa publiko na tulos na idalagan sa ospital ang si isay man na aksidenteng mabiktima nin paputok nganing maagapan. Kailangan i-monitor nila, kailangan dagdagan nila ang kanilang supply para sa pagdating ng ating New Year. Hindi man natin inaasahan na magkakaroon tayo ng mga sabihin natin casualties or aksidente, ay mayroon tayong maibibigay na libreng bakuna. Sa ibong kan mga preparasyon na ini, padagos man ang pag-ingkaminar kan mga otoridad sa publiko na magamit na sananin ibang mga alternatibong pamparibok sa pagsabat kan bagong taon imbes na magamit nin paputok. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.